Vamos a iniciar este video soldando con luz 110. Vamos a darle el máximo 120 amperes. Pero vamos a descubrir primero si es lo adecuado para después pasar a soldar. Como pueden ver, no se agujeró. Entonces el punto es ligeramente rápido. Deben de ver ese detalle. Ustedes calculen el tiempo que voy a durar para empezar a soldar aquí. Y así mismo ustedes con ese mismo electrodo 6013 de 1/8 van a poder soldar, unir metal con metal en partes así como esta.